Shetani arambura, Umwami Yesu akambika. Shetani aravuna, Umwami Yesu akunga. Shetani arasambura, Umwami Yesu akegeranya. Shetani aramugaza, Umwami Yesu akamugurura. Shetani araboha, Umwami Yesu akabohora. Shetani arahamba, Umwami Yesu agahamburura. Haleluya! Imana nishi. Ubutumwa bwiza bwa Luka, igice cy'umunani, umurongo wa 26, dusome. Bafata hakurya y'ikiyaga c'Abagereseni kirabana n'i Galilaya. Ashitse imusozi, umuntu yavuye mu gisagara yinjiwemo na dayimoni aramusanganira. Yari amaze iminsi myinshi atambuza cyambara, nta nzu yabamwo, yaba mu masenga y'imva. Abonye Yesu arasemerera, amwikubita imbere, avuga n'ijwi rirenga ati: "Duhuriye ga Yesu, umwana w'Imana isumba byose? Ndakwinginze, ntumbabaze agashinyaguro." Kuko yarabwiye iyo mpwemu ihumanye kuva muri uyo muntu yahora imutera kenshi, kandi bamubohesha iminyororo ku maboko no ku maguru, bakamurinda agacagagura ibimuboshe, dayimoni akamukubeba mu bugaragwa. Yesu aramubaza ati: "Witwa nde?" Aramwishyura ati: "Ndi Igitero," kuko abadayimoni benshi bari bamwinjiyemo. Baramwinginga ngo ntababarire kuja ikuzimu. Kandi hari umukuku w'ingurube nyinshi zirisha kuri uyo musozi, baramwinginga ngo abemerere kuzinjiramwo. Arabemerera. Abadayimoni basokoroka muri uyo muntu, binjira muri nyangurube. Umukuku wirukira ku gatembwe, zisuka mu kiyaga, amazi araziniga. Abaziragira babibonye barahunga, babivuga mu gisagara no mu misozi. Nabo bavayo baza kuraba ibyabaye. Bashikaho Yesu ari, basanga wa muntu yavuwemo na dayimoni yicaye iruhande y'ibirenge bya Yesu, yambaye, ubwenge bwagarutse, baratinya. Ababibonye babiganira ingene wari winjiyemo na dayimoni yakijijwe. Abantu bose bo mu gihugu c'Abagereseni gikikije aho baramwinginga ngo ave iwabo, kuko bari batewe n'ubwoba bwinshi. Atambukira mu bwato asubira inyuma. Ariko wa muntu avuwemo na dayimoni aramwinginga ngo agume kuri we, ariko aramusezera ati: "Subira imuhiri wawe, ubadondere ivy'Imana igukoreye byose." Aragenda akwiza mu gisagara cyose ivyo Yesu yamukoreye byose. Imana nishimwe. Ngaha dusomye kubwo umuntu umwe yaragowe. Umuntu umwe dusomye ko ngaha mu gihugu cy'Abageseneseni, ni hakurya gatoya ya Yorodani, hamaze imyaka 3 tuvuye ngaho muri Israeli. Hanyuma rero uwariko aratugenda twereka aho hantu yarahadushikanye, yatubariye ati: "Murajana Bibiliya zanyu." Tuhashitse aca atangura gusoma iyi mirongo, hanyuma rero aratwiganira iby'uyo muntu nk'uko Bibiliya ibivuga. Uyo muntu yari umuntu yagiwemo n'abadayimoni benshi. Sindonga umwanya wo kubisoma, ariko muzobisome mu butumwa bwiza bwa Mariko, igice cya 5, ingene uyo muntu vyabaye ivyiwe, vyabaye ibikomeye cyane. Hanyuma aratwereka ati uyo muntu Bibiliya ivuga ngo nta nzu yari akibamwo. Kubera iki? Kubera yuko aba badayimoni bari baramukuye mu nzu. Ngo yaba hehe? Ngo mu masenga y'imva. Urabona, Abisirayeli bari bafise umugenzo, bagafata umusozi muniniya nk'uko mubona ngaha hanamye gutya, bakimba, bakimba, niho rero baca bashyira umuntu bakamuhamba. Aho rero yatwereka ayo masenga aracyariho. Uyo muntu yabamwo yari yinjiwemwo n'abadayimoni. Hanyuma ni hejuru y'ikiyaga cya Galilaya. Yaraje atwereka igisagara yaje avuyemo hakurya, nguko tubona iriya misozi iduga hariya ivugizo. Hanyuma rero Yesu araza mu kiyaga, aza mu kiyaga, aza mu kiyaga. Ashitse ngaho ariko araduga, wa muntu ava mu masenga aho yarari, aza arirukanga. Bibiliya iravuze ngo yaba mu masenga mu mva, nta mpuzu yambara, bamubohesha iminyororo ku maboko no ku maguru akabivutagura, ngo yama yikebesha amabuye. Yanyuma ngo mpwemu ikamukubeba. akaba mu bugaragwa, hanyuma ngo yamataka ijoro n'umurango, ntibamutorana agatiro, yikebesha amabuye, yarababaye cyane. Urumva, umuntu nta gahuza agira, ntaba mu nzu, arara arakoma induru, yama mu bugaragwa, yari umuntu amerewe nabi cyane. Yesu ava nk'hariya kure, aramubona ko amukeneye, araza afata ubwato kugeza yogorokeye ahari. Baratubwira ati aho yadugiye naha. Hanyuma nyamuntuze aca ava mu mva, aca aza imbere y'ibirenge vyiwe, aramupfukamira, apfukama imbere y'ibirenge vya Yesu. Babadayimoni baca batangura kuvuga ngo: "Yesu," ngo: "Yesu, duhuriye hehe?" Ngo: "Turagusabye, ntutwice agashinyaguro." Hanyuma ngo: "Ntuturungike ikuzimu." Urumva, umuntu yanga iwabo, dayimoni iwabo ni hehe? Aho yashizwe ni hehe? Ikuzimu. Ariko ntagomba, ariko uno munsi tugomba tuhamushire mu izina rya Yesu. Wewe ufise ingorane, ndagufitiye iganuke rive mu ijuru. Ibi Yesu yakoze n'ubu aracyabikora. Hamwe vyoba vyakorewe mu gihugu cya Isirayeli gusa, bidashobora gukora kino, twoba turabagorwa, kuko twaba turiko turavuga ubutumwa butagira ubuzima. Ariko kubera yuko uno munsi tubizi ko bikoreka mu izina rya Yesu, nico gituma uno munsi turaha. Uyo muntu rero afukamye imbere y'ibirenge vya Yesu, Yesu amugirira ikigongwe. Abo badayimoni, urumva, baramusaba bati: "Eka ntutwice agashinyaguro, igihe cyacu ntikiragera." Kandi ibyo yavuze koko, igihe cyabo ntikiragera, ariko igihe kigiye kugera shetane ateregwe ikuzimu, asukwe go wa muriro witwa gihonomo. Hanyuma rero Yesu rero avyumvise, aravuga, aragira ngo kuri uyo musozi twasomye ngo hariho ingurube ziriko zirarisha. Batweretse bati muri ibi vyatsi niho zariko zirarisha. Hanyuma rero urumva, cyari igice cy'Abisirayeli. Muri Isirayeli cyarazira gutunga ingurube, ariko abobo bari barenganye ivyagezwe vy'Imana, barazitunga. Mbega urenganye ivyagezwe amererwa ate? Amererwa ate? Arahanwa. Hanyuma rero Yesu rero yemerera abadayimoni kuja mu ngurube, bati: "Turagusavye, utwemerere twigire muri ziya ngurube." Yesu ngo agira gute? Yesu agira gute? Arazemerera, zigenda mu ngurube. Bazabona ingurube ngo ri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 , bazabona ziratembaga. Niyo batubwira bati zaciye ngaha muko zitembera mu ruzi, amazi araziniga. Hanyuma banyuma baziragiye, bano baziragiye ngo baca birukanga mu gisagara, bagenda kubarira ba sebuja bati: "Ubuhombe, ubuhombe, ubuhombe! Za ngurube zose zirapfuye, zirapfuye." Bati: "Vyagenze ngo iki?" Bati: "N'umuntu aje mu bwato, wa muntu yari mu masenga acavamwo, ivyamuvuyemwo nivyo vyazitwaye mu kiyaga." Baza barirukanga bababaye, bafise ibibazo vyinshi, basanga koko ingurube ehe n'ibiziga biriko biratembera hejuru ku mazi. Hanyuma baritegereza, ndababona bifashe gutya, beye bitegereza, baraba mu kiyaga bababaye, bibaza bati: "Ibi ni biki? Ibi ni biki?" Hanyuma barababara, ngo basubize amaso kuri wa muntu, basanga ahagararanye, yicaye imbere y'ibirenge vya Yesu, yambaye, ubwenge bwagarutse. Hanyuma rero bobo ntibababaye uyo muntu, bababaye iki? Nk'ingurube zabo. Baca bahindukirira Yesu bati: "Yesu, hoci hoci, tuvemo, hoge, genda, tuvire mu gihugu, hoci ugenda, urabona ivyo dukoreye, ivyo ukoze urakoze, genda." Bababajwe n'iki? Ingurube. Ariko bari bakwiye kugira gute? Kunezerwa ku muntu agize gute? Ku muntu akize. Ryari isoni umuntu akuze kugenda gusa mu bapfasoni mu gisagara, kandi ngo nta gatiro batora, yararakoma induru ijoro ryose, bari bababaye. Ariko naharu bibaza ku ngurube, kuko ingurube n'ubutunzi bukomeye. Abafise ingurube, ku mwaka iravyara, kandi ivyaye ikavyara abana batari bake, 10, 10 n'abandi. N'uno munsi hari abantu bahora babarangira. Ati: "Uyu muntu wawe arimwo abadayimoni, jana mu banaka bamusengere, abo badayimoni bazomuvamwo." Ngo ya, ngo nagume uko, ntacyo bitwaye, ngo agume kwibanga. Muriko muravyumvira? Oya, ntabagize neza. Kubera iki? Kubera umuntu n'umuntu w'igiciro, umuntu ari n'igiciro imbere y'ijuru. Uyu ndaza kumuvuga ko mu ncamake. Nariko ndavuga rero ngene Yesu, ngo abanyabantu baraza basanga uyo muntu yicaye imbere y'ibirenge vya Yesu. Nta hantu heza hangana nko kuguma imbere y'ibirenge vya Yesu. Mbega turi imbere y'ibirenge vya Yesu? Mbega turi imbere y'ibirenge vya Yesu? Turahaguma, hari itunga rikomeye, hari umunezero. Hanyuma rero uyo muntu rero Yesu, ngira ngo babonye abantu bariko barashunga umukabaza bavuye mu gisagara, ngira ngo yabariye Yesu. Yarahagaze nk'uko noba mpagaze nk'uku, nawe akaba ari ahambavu. Ngira yaza aramukwega impuzu, ateye Yesu, kuko ubwenge urumvise ngo bwari bwagize gute? Bwari bwagize gute? Bwari bwagarutse. Bugarutse rero, uyo muntu yaragize isoni zikomeye kubona abantu bagize gute? Bariko baraza. Atehe Yesu, abantu baraje, kuko ubu bwenge bwagarutse. Arabonye ko ameze ate? Arabonye ko ameze gute? Ko ari gusa. Hanyuma rero tehe Yesu, ntabara Yesu, ntabara Yesu, ehe ndi gusa, wankoreye ibyiza. Ehe harya harimwo ba mama wacu, ehe harya harimwo abakobwa bacu, ehe harya harimwo injuti, harimwo abavyeyi, none ehe ndi gusa. Kuri Yesu rero aramuraba, yamukoreye igitangaza. Mbega tukigeze ngaho, muribuka umuntu yigeze kuba ari hambavu y'Imana ariko aboneka ko ari gusa? Muramwibuka? Umuntu yari yicaye hambavu y'Imana kuko ari gusa, ninde? Ninde? Mumwibuke, ninde? Adamu. Haleluya! Adamu rero, Imana yaciye ikora iki? Imana, Bibiri iravuga ngo yaciye itanguriro, ingana habireka itanguriro igice ca 3, kugira hafashe umuntu mu buzima bwiwe yoba nawe agifise ingorane, atarabohoka, akiri gusa. Igice ca 3, umurongo wa 21. Ntangure ku murongo w'9. Uhoraho ahamagara uwo muntu, aramubaza: "Turi hehe?" Umurongo w'10, aramwishura ati: "Numvise ijwi ryawe mw'itongo, ndatinya kuko ndi gusa, ndinyegeza." Aca rero araganira n'uyo muntu ngene vyamubereye, ngene yariye ku giti, ngene yacumuye. Hanyuma Imana ntiyamuretse yacumuye. Umurongo wa 21, Uhoraho Imana arongera Adamu n'umugore wiwe imyambaro y'insato, agira ate? Agira ate? Arabambika. Haleluya! Ninde atarambikwa n'Imana? Ninde atarambikwa na Yesu? Dusubire kandi muri bwa butumwa bwiza bwa Luka. Ubutumwa bwiza bwa Luka, turabonye wa muntu ahagaze cyangwa yicaye hambavu y'ibirenge vya Yesu. Hanyuma rero turabonye ngo abantu bose bashitse uko bangana bose, atawuvuyemwo. Ni cya gice cya Luka 8, umurongo wa 37. Abantu bose bo mu gihugu c'Abagereseni gikikije aho baramwinginga ngo agire gute? Ngo abavire iwabo. Abantu nta n'umwe yari yaronse agatima kugufasha uyo, ariko yari hambavu y'ibirenge vyande? Ibirenge vyande? Vya Yesu. Kandi twasomye ngo yaza yambaye. Yari yambitswe nande? Yari yambitswe nande? Na Yesu. Naribajije ni none uyo muntu abantu bomwambitse bose bagize ngo naveho, kuko yari atumye bahomba. Abatunzi baho bari bahomvye, bariko bararira, nta n'umwe yari yibutse kumuha agahuzu. Ariko Yesu wewe, musanzwe mubizi, yari afise, duhora tubona ingene bamushushanya, arafise wa mutamana yamagereka hejuru gutya. Nibaza yuko urya mutamana ariwo yaciye amwururukirizako, aramwambika. Wa wundi umwe ikindi gihe yahava ahanagura, ayoza ibirato vy'abigishwa biwe, akabihanaguza umutamana wiwe. Umutamana wiwe ni uwo kudupfuka. Ubwambure bwacu. Imana nishimwe. Ahejeje kumukorera ivyo bintu, hanyuma abantu bose urumva ngo bani bagize ati: "Jo, genda, genda, tuvireho, urabye ivyo ukoze, urakoze, genda." Ariko iyo muntu wewe ngo Yesu ngo atambukira mu bwato, ariko iyo muntu arirukanga ngira amufata impuzu, atekaye: "Gumana nanje, gumana nanje." Aramusaba igisabisho cy'igitangaza, nk'uko duhora turirimba ngo: "Gumana nanje kuko umunsi ukuze." Hanyuma rero Yesu, Bibiliya iravuze ngo aramusezera, aramubarira ati: "Genda amahoro, wakize, Imana yo mu ijuru izobana nawe." Hanyuma aca mubarira ijambo rinini yanagomba kubarira ishengero muko turangiza. Umurongo wa 38: ariko wa muntu avuwemwo na dayimoni aramwinginga ngo agume kuri we, ariko aramusezera ati: "Subira iwawe imuhira, ubadondere ivy'Imana yagukoreye vyose." Aragenda akwiza mu gisagara cose ivyo Yesu yamukoreye vyose. Uyo muntu Yesu aramubwira ngo: "Subira mu gisagara c'iwanyu, ubadondere ivy'Imana yagukoreye vyose," atana kimwe gisigaye. Adonda ivy'Imana yakoze vyose uko bingana. Mbega vyari bingahe ivy'Imana yari yamukoreye? Yari yamukoreye ibingana iki? Yari yamukoreye ibingana iki? Ubwa mbere yari yamukijije ubwenge bugira gute? Buragaruka. Icya kabiri, mwabonye ngo kera yari aboshwe n'iki? N'iminyoro. None iminyororo yagize gute? Yamuvuyeko. Icya kabiri, ngo yagenda ameze ate? Yagenda ameze ate? Ari gusa. None ubagize gute? Arambaye. Ahandi twasomye ngo yama yikebesha iki? Amabuye. Yari amerewe nabi, ariko ibyo byose byari byagize gute? Byari byakize. Imana nishimwe. Ikindi, murabona yuko yari yamwambitse umwambaro w'igitangaza, umwambaro umwe wa wundi umuririmbyi aririmba ngo: "Wambara ukugororoka Yesu atanga, nta gushaza kungana gutyo." Hanyuma yarakwiye. Hari ikibazo kinini iyo umugwayi agwaye, na twebwe mu bitaro ugasanga yaragwaye rwose, kwihereza iyo akize hariho ikibazo wamubaza: "Mbega wakiriye hehe? Wavuriwe hehe?" Nawe haje ikibazo: "Ninde yagukijije? Ninde yagukijije?" Yarinze kwishyura ko ari inde? Ko ari Yesu. Ivyo rero ntivyashobora kuyoberana ko ari Yesu, kuko ngene yaciye akira muri nyamwanya nyene, za nkovu yari afise z'iminyororo, byaba imyore y'imyoza amabuye mu maso, vyari vyakize. Ntawohakanye yuko uyo muntu yakijijwe n'umwana w'Imana. Kumubona vyonyene kwari ukwerekana kw'Imana iriho ikora ibitangaza. Bamubonye ahagaze hano mu gisagara, bakamenya ngene yari amerewe, barinze kumenya bati: "Koko Yesu yagendeye iki gisagara cyacu." Hanyuma ye ngo aca rero ngo aramutuma kugira gute? Kuvuga. Aramubwira ngo: "Genda udonde, genda wigane uwagukijije ivyo yagukoreye." Yaragiye yameze, yaragiye afise akazi gaki? Ari umuvugabutumwa. Kandi ikindi kindi cy'igitangaza, agenda yitwa irindi zina rishasha. Ubu yari umuki? Yari yakijijwe, yari uwo kwa Kristo, yari umukristo, yari intumwa ya Kristo. Imana ntihabwa icubahiro. Hanyuma rero yaciye hahinduka rya zina twama tubona bajya abantu bayerera mw'ibarabara, umushatsi wahinze muntu mwene uyo aba mu mifunege. Naramubonye igitega, na rumwe mu basengera umuntu nk'uyo twama tubona mw'ibarabara igitega, atagira agahuzu namba, agenda amerewe nabi. Ariko umunsi umwe araza mu ngoro y'Imana, turamusengera, abakozi b'Imana baramusengera, hanyuma arakira. Umuntu mwene uyo byananiranye, izina bamwita, abantu bose bamwita ngo numuki? Umusazi. Urabona science y'abana b'abantu byarabananiye, abahambaye bajya abaganga byarabagoye, abadogiteri n'abandi. Ariko kuri twebwe ijambo ry'Imana rero tubariye umuntu mwene uyo ruhebwa. Aba barimwo igitero c'abadayimoni, muriko muranyumviriza? Ngomba ndangize. Abarimwo igitero c'abadayimoni benshi, umuntu mwene yagaca aronka izina yitwa umuki, umusazi. None ubu ntakiri umusazi, ubu ni umuki, ni umukristo, kuko arimwo Kristo umwana w'Imana. Uyo muntu aca agenda aja mu gisagara c'iwabo, ngo atangura kudonda. Ashitse iwabo aradonda ivy'Imana yamukoreye. Igitangaza, batanguye kumubona. Iyo nzira sinabasomeye muri Matayo ngo iyo nzira nta muntu yarakiyicamwo? Bakimubonye baza bamubona wa muntu afise ubwenge, yambaye, aranezerewe, ameze neza, ameze nk'abandi bantu bose, yakize, agenda neza. Bamubonye abantu bose baratangara. Ntiyarakeneye insobanuro nyinshi, yarakeneye kwereka amaboko yiwe ingene za nkovu ziki, za nkovu z'iminyororo yari imuboshe. Agenda agenda mu gisagara, agenda agenda mu gisagara. Muri Mariko, reka ndahasome umurongo umwe. Muri Mariko, muko ndangiza, ndahasoma umurongo umwe, igice ca 5, umurongo wa 20. Ndangurire kuri 19. Ndiyamukundira, ariko aramubwira ati: "Ja imuhira iwawe mu biwanyu, ubabarire ivyo Umwami Imana igukoreye byose, kandi ingene ikugiriye ikigongwe." Aragenda atangura gukwiza Idegapori ivyo Yesu yamukoreye byose, abantu bose baratangara. Turabonye ngo aragenda atangura gukwiza Idekapori. Abantu bize amashuri nabo babize amashuri make ya primaire, déca uca umenya ngo ni iki. Déca ni iki? Ni ibintu 10. Décamètre, décalitre, murabyumvira? None ni Dekapori. Ibisagara bingahe? Ibisagara bingahe? Ibisagara 10. Agenda agenda mu bisagara 10. Haleluya! Turarangije igikorane. Yemwe ababohotse, muri n'igikorwa kimwe Mpwemu Yera agomba kubarungikana: mugendagende mu bisagara byinshi, muvuga ivy'Imana yagize gute, Imana yagukoreye. Hari benshi bakizwa bakanyegeza, hari benshi ahejeje gukizwa atagomba kubivuga. Bamubarira nk'abajya bagenzi bahorana, bahora basorora hamwe, akamubwira ati: "Mbega kutakinywa niki?" "Reka, bimeze uko." Muganga arakubujije, ni nk'ivyo, ni nk'ivyo. Muri ko myumvise? Ntagire gute, ntashinge nta. Turagomba umuntu yakize. Mbega umuntu yakize arateye isoni? Umuntu yakize arateye isoni? Oya, ndateye isoni, arateye icubahiro. Nagomba rero mbarira abantu bakize. Guhera turiko turavuga ubutumwa bwiza kuwa gatanu n'ejo n'uno munsi, umuntu yakize aca agendagenda mu bisagara byose, avuge ivy'Imana yamugiriye gute, yamukoreye. Bingahe? Byose, atana kimwe washize. Genda uvuga uti: "Ya nyota yaramvuyeko." Genda uvuga uti: "Ya macakubiri yaragiye." Genda uvuga uti: "Rwa rusaku rwo guteranya byarahise." Genda udonde ivy'Imana yagukoreye. Uyo muntu rero aca aragendagenda. Imbere yuko ndangiza, sindagibagirwe, Yesu yahora ahaca akavuga ubutumwa bwiza, ntihagire n'umwe amwumviriza. Agaca umwana akahaca kenshi. Aho hantu yarahaca Yesu, hari inzira yiwe yamacaho, azunguruka agenda avuga ubutumwa bwiza, akavuga ntihagire umuntu amwumviriza. Ariko ikindi gihe ijuru rirategura umuntu yitwa umusazi, rirategura Yesu. Afata ubwato, arajabuka, ashika ahari mu mva, aca agenda amuhinduye umuki, umuvugabutumwa. Agenda ngo genda ukwize hose mu bisagara bingahe? Ibisagara 10. Ntiyarakeneye amajambo menshi, nta bindi yarakeneye kugenda aravuga, kwari ukwerekana ko yagize gute, yakize, ko yabohose iki, ko yabohose iki? Ingoyi. Kuba afise iki? Uba afise iki? Afise ubwenge. Haleluya! Rero genda werekane ko ufise ubwenge, ubwenge ko bwagarutse. Umuntu yemeye Imana, ubwenge buba bugarutse. Erega hari abantu bagenda batagira ubwenge, kugira ngo barafise ubwenge, nk'umuntu yica uwundi, nk'umuntu aborerwa akabigaragara imbere y'abana n'abapfasoni. Ubwenge bwiwe ntibuba bukwiye. None rero, shengero ry'Umwami, bwoko bw'Umwami, ivy'Imana yadukoreye ni byinshi. Ubu rero genda, umuntu wese abivuge ingene Imana yamukijije, ingene yaguhaye Mpwemu Yera. Uca utangura gukwiza hose muri iyi ntara, abantu bose bamenye ubutumwa bwiza. Yesu nahabwa icyubahiro. Umusazi ahinduka umusavyi. Haleluya! Ndarangije. Shetane arambura, Umwami Yesu akambika. Shetane aravuna, Umwami Yesu akunga. Shetani arasambura, Umwami Yesu akegeranya. Haleluya! Imana nishimwe. Shetani aramugaza, Umwami Yesu akamugurura. Shetani araboha, Umwami Yesu akabohora. Shetani arahamba, Umwami Yesu agahamburura. Haleluya! Imana nishimwe. Murashimira Yesu, murashimira Yesu. Bangahe babohotse? Haleluya!